Gagauz dilinin kullanması ortamın genişletmesi kanonu Çokmaydan küüyü Födor Yanioglu liţeyindä üüsek uurda bakılêr. Yortular, buluşmaklar, lineykalar, hepsi gagauz dilindä geçirilerlär. Bu verer kolaylık uşakların dil bilgilerini hem becermeklerini taa üüsää kaldırmaa, nışannadı liţeyin öndercisi Valentina Ştiroy. Biz yapêrız büün bir adım ilerletmää bizim programayı, angısı baalı genişletmäklän gagauz dilini. Hem dä en önemli davamız koymaa ölä şartları uşaklara, angısına dönecekler gagauz yaratmalarına, evdä okuyaceklar, annayaceklar. Da taa kolay tutaceklar gagauz dilini aklında. Liţey üürenicileri bütün günü gagauz dilinä adadılar. İki olay ardı-ardına, başlankı klaslar için hem taa büüklär. Olayın birisini adadılar liţeyin gagauz dili hem literaturası ilk üüredicilerinä, angıları yortunun şannı musaafirleri oldular, nışannadı Födor Yanioglu adına liţeyin gagauz dili üüredicisi Ekaterina Arnaut. Üürenicilerin birlii geçirer yortuyu, biz geçireriz iki yortu. Bir yortu adanmış kiyatlara, yortunun adı "Kiyatların sızıntısı". Öbür yortuyu da geçireriz bizim veteran üüredicilärlän, angıları ilk sıra başladılar götürmää gagauz dilini şkolalarda. Teklif ettik onnarı musaafirlää, onnar çok sevindilär, ki var kolaylıkları gelmää bölä gözäl yortulara, paylaşmaa kendi fikirlerinnän, düşünmeklerinnän, angıları baalı gagauz dilinnän. Çokmaydan küüyü Födor Yanioglu adına liţeyindä gagauz dilini 80-inci yıllarda üüretmää başladılar. Domna Ştiroy hem Nadejda Petkogla bu zor yolun ilk adımnarını yaptılar. Biz gittik. Yoktu bir şey. Sade var bir kalem, beyaz bir yapracık, angısını lääzımdı hazırlayım sabaa için, beni çıkayım uşakların önünä. Sıkıntı vardı çok, ama destek tä vardı çok. Yardımcılarımız da bizim paalı yazıcılarımız, şairlarımız. Onnar bizä çok yardım etti. Nadejda Petkogla nışannêêr, ani Çokmaydan okulunda gagauz dili üürenilmää başladı 1987-dä, en ilkin fakultativ gibi. Harlampiy onu çaardı bir kabinetä da dedi osa: Nadejda Georgievna, biz lääzım götürelim gagauz dilini nicä fakultativ. Siz nicä bakêrsınız? Nicä bän bakacam, açan o benim ana dilim? Elbetki, bän istedim götürmää. O yılın sentäbridän çekettik üürenmää, te nicä Domna Nikolaevna söledi, şiircääz, söleyiş, bilmeycä. Vardı te o gazeta "Ana sözü", çok gelirdi bizä o yardımcı. Uşakların sevgisi için ana dilinä, üüredicilerin izmeti için dili sevdirmäk hem onu üürenmää havezlendirmäk işindä herbirini Gagauziya baş üüretim bakannıın dilleri ilerlemesi bölümün öndercisi şükür etti. Büün biz sizinnän barabar gördük taa bir kerä, nicä duyulêr, işidiler bu gözäl ayozlu dilimiz. Türkülerdä dä, masallarda da, oyunnarda da. Zaten orada oturarkana bir kıpım da geçmedi, ani bän duymadım hodulluk bizim gagauzluumuz için. Bunun için büün isteerim sizä şükür etmää herkezinä, kim pay aldı bu meropriyatiyalarda. Görerim, ani sevgiylän lafedersiniz, pay alêrsınız bu meropriyatiyalarda. Bu gösterer üüredicilerin çalışmasını. Bu gösterer, ani sizin işiniz boşuna diil. Da inanêrım, ani te bu uşacıklar ilerdä koruyaceklar bizim bu dilimizi. Da ötää dooru kendi uşaklarını da üüredeceklär ötää dooru lafetmää bu dildä. Yortuya katılan uşaklar, musaafirlär, ana-bobalar taa bir sıra gördülär hem duydular, ani gagauz dili yaşêêr hem ilerleer. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.